Tõnd zabrã pʋʋs n beene yãmb fãa sẽn yãk yam tɩ yaa Savane Télévision gesg zug la y be woto ne wã tɩ yaa d kɩba ne moor wakat la woto a zurada me la woto tɩ sɩzaaga sẽn yaa sulle sẽn pʋgde n likd n get goog neerã tʋʋmdã ad b sulgame n ges la b yeelame ba tɩ bãmb gesg pʋgẽ goog neerã tẽngã zãadbã b nidga pãng sõma woto ne zabrã wɛɛngẽ tɩ zĩis wʋsgo nebã kẽnda b yam b koeesã woglem yɩɩda woto ka la bilf pʋgẽ na wa n paam vẽenem tɩ yɩɩd woto d kɩba yaa pʋgẽ me na n wa tɩ goma ne yãmba FESPACO wa yelle tɩ FESPACO wa pʋgẽ mosã tɩ sã n mikame tɩ b rat n kẽesa sĩn n beene ligd yaoodg n be beene tɩ tʋʋmdã signd n wilgame tɩ sẽn maan woto yaa na yɩl n bala n sõngẽ bala b sã n dat n sigd tʋʋmdã me yaa ligd yell n be beene delle yaa rũnã la paam sɛk woto ne kɩba kɩtbã n kõ vẽenem buud toor-toore ka la bilf pʋgẽ bala a pa kɩsba Mariam Bʋdrao na wa n tɩ paasd vẽenem sã n bɩ tɩ yaa d kɩba yaa zuraad la wotone tɩ d na n kẽ a wɛgsgã pʋgẽ masã. Pipi na n wilga yãmba tɩ ministère la ninga sẽn geta yõ-koglgã yelle leb n paas ministère la ninga sẽn geta sodaasã yelle b lagma ne taab wotone n zĩndi n gese bãmb me sẽn tʋm rɩɩng wã a sẽn yɩ sõmbo n naf nin-buiidã to-to la b geb n gese wala rũnã bãmb sẽn be wã bõe la b na n leb n maan woto tɩ maneg n naf b n paase dɩl tʋmd n daga sibli na kels ne Fati Sankara bãmb maana b tʋʋmda kaseto dɩl kɩtame tɩ paama Toussaint Dipama bãmb tʋmda ma TDS wotone la b goamã yɩ ne nasarande Alaji Sʋmaila Rabo na lebga n kõdo. Principaux acquis portent. Tõnd gɛɛla pʋga tõnd me sẽn yẽ bũmb ning sẽn paase tʋʋmdã pʋga yaa tʋʋmdã sẽn dɩk n zãmse sodaasã wotone yaa sodaasã bãngrã sẽn paase ne yaa sodaasã bãngre n lagm n paas-paase ne zãmsgo n maan yʋmdã pʋga n leb n paas ne wa ministrã sẽn gome to-to wã tʋʋm wʋsg n tʋme n na yɩl n sõng neb nins sẽn da zob n yõg gãnsob n naam tɩ b lebe b yi wã wotone tɩ b lebe b zagsẽ wotone tʋʋm n leb n paas beene yaa n na yɩl n maneg n demse wall ta wa kãrensã tʋʋma wotone yaa n na lebg n maneg n demse kãrensã tʋʋma wotone yẽ soaba me maaname n leb n paase gãd taabã tʋʋma n leb n paase nin-buiidã gãd taabã tʋʋma sã n ne wa zu-loeesã zĩig mosã d tõe n goma wa sɩl-fãnta wa yiisgo wakat ninga tʋʋm ninga ratame n tʋme la sɩl-fãnta wa sẽn pa paame pa tõe n tʋm ye la wa ligdã sãn pa yiisi n kõ tʋʋmdã taoor dãmba tʋʋmdã pa tõe n tʋme kɩtame tɩ tʋʋm ninga wat n gimba wotone zu-lɛɛg n leb n be beene yaa wa rɩk leta wa tʋʋm n kõ neb tɩ b tʋme tɩ leta wa lebg n yaoba marché public rãmb wã zĩig ninga tʋʋm noor ninga pa tõoge n tʋm tʋʋmda wa leta wa sẽn kosa wa ye n tʋm tʋʋmda wa tõnd ministère dãmbã n kosa wa ye n tʋm tʋʋmda wa tõnd ministère dãmbã n kosa wa ye sã n ne wa sẽn wa 2024 pʋgẽ mosã tõnd tagsdame tɩ d na n paasa wa tʋʋmda zãmsgo tɩ ta wa sodaasã ne tɩ ta wa yɛrgãn dãmbã n leb n paase d na n modgame tɩ nin-buiidã gã taab wɛɛng wã bɩ ned n pãng paas beene tɩ laafɩ lebg n wa. D gom sɩzaaga sulla yelle tɩ yaa sulle sẽn pʋgd n likd n getẽ goos neerã tʋʋmã me sẽn yaa to-to delle yaa n tɩ kɩtame tɩ bãmb me sẽn lik n yaa bũn ninga b yeelame ba tɩ zabrã sã yaa ne yẽ soaba bãmb sẽn gesa fãa zabrã wotone wã tẽngã zãadb mao ne sõmbo ha tɩ sã n na n gese rũnã wotone wã tõogr paama sõmbo b yeelame tɩ soaya wʋsg tõe n tuyame sodaas me paama zab teed n paase dɩl yaa b sẽn paam sɛk ne kɩba kɩtbã n na n kõ bãmb me yãabo la tʋmd n taga Micheline Zong zĩnd beene n maan kaseta vẽeneg woto a miidu zãng na lebg n paasd vẽenem. Al sɩzaagã ra tɩ Conseil d'information et de suivi des actions du gouvernement wã sẽn yaa sul sẽn pʋgd n likd n get goos neerã tʋʋma a yaa wãn-wãna sul la wĩnigame tɩ bãmb sã n gese ad rɩ n tɛka n na n tãag rõndã zabrã wɛɛngẽ wã modgr sɩd modgame sã ne Isiaka Wedrao ne poorẽ dãmbã a wĩnigame tɩ soay kẽerba n da be beene tɩ ra pa tõe n tũ rũndã fo tõe n tũ beene tɩ zu-loees ka beene sodaasã me leb n paama zab teedo n paase bel kẽng n tɩ n kelga Isiaka Wedraoogo sẽn yaa sɩzaagã taoor soaba. Tõnd tẽngã zĩ wʋsg ra beeme tɩ nebã ra ka tõe n kẽne tɩ sor wʋsgo ra ka le tõe n kẽn ye bobo waga wotone sora menga nebã ra yɛɛrame n na n dɩk sora ka yaa waga menga yaa wotone zĩ wʋsg beeme baa fo sã n yɩ wagdg na n kẽng tẽn-kodgo rabeem n tar b lame yɩ wagdg na n kẽng farangurmã yẽ meng gom ka tõe n gom ye rabeem beeme tɩ ka rãmbã menga escort rãmbã maaname tɩ ka rãmbã n kẽnde me rũnã sor bãmba fãa pakame tɩ ka rãmba ne nin-guiida. Kẽndame b yam loeeg yella wã sɩnga tõnd nebã rakat ra bʋgr na n zam ne terroriste rãmba tɩ rũndã buuda ra beeme. Ad nin-kãngã soaba yaa ned sẽn zoe n zĩnd zab-laagẽ wã sẽn na n maan naoora yiibu rẽnd n mi bũmb ninga sodaasã sẽn maanda la ade b kell n bẽda b sɛk ne kiba kɩtbã n na n kõ wala Ablaasi Wedraago sẽn yaa Le Faso Autrement taoor soaba ne a Daouda Diallo sẽn yaa Siska taoor soaba Kibay bɩ d kell n kelga Isaka Wedraogo. Docteur Ablase ni docteur Diallo, tõnd sɩd tʋma ne taaba front wã b tara laafi bãafi ka tɔrg ye b sũyã menga yaa noog na n tʋm beene. Ada maître Guy Hervé Kam me yõkra Isaka Wedraogo sẽn yaa Sisaaga taoor soaba b goma yel-kãngã me. Monsieur Guy Hervé Kama, effectivement, nanamsã boola lame b boola bon tõnd ka mi bũmb ninga b boola yaa bõe la a maane tɩ b boola goma yaa wʋsgo tõnd bõodame tɩ tẽngã rãmba gome yĩng gom ne nin-gʋɩɩda a yeele bon ada yõa soaba yaa woto la a maan yaa yõ la a maan n maane tɩ tõnd boola n dat n kelga. Dẽn Sisaaga sɛka ne kiba kɩtbã a Isaka Wedraogo ne a poorẽ dãmba na n kellame n bõos fõs ne dãmba ra tɩ goos neera tʋm-tʋmdbã tɩ b sak wala goos neerã sẽn dat bũmb ninga dat yet n yãk b ligdã zug bilf bilfã n sõng zabrã a tʋʋm kãngã me a zoe n sɩnga janvier sẽn loogã. D kẽng wagdg arrondissement waya pʋga Pazani sak wã tɩ beene Pazani nin-bʋɩɩdã yãka yam wotone n na n teel tẽngã zãadba dell yaa rõm-poe la b kell n tilg wotone b saka pʋga bãmb me na n kelle n bas goeem woto n zĩnd n yok b nif rẽere n sõng tẽngã rãmb ne zãab wot bala b zãabã sẽn yaa soaba nooma b sũyã tɩ b pẽgda y tʋmd n taga Issa Umar ate bãmb tʋʋgame n paam sõsg neba a Sidiki Kabre bãmb na lebg n wa zugu n paasd vẽenem. F me sã n pa dẽ n kẽng zab yãoogã zĩigẽ f mi f sẽn tɩ maan bũmb ninga n sõng tɩ laafɩ leb n wat bayɩla rẽn so Pazani saka rãmbã sẽn be wogd arrondissement wɛ pʋgẽ wã b yik n wilg bala tɩ yʋng-yʋngo bãmb me na n yita rõm-põ rãmbã pʋsẽ sẽn na yeelẽ n sõng capitaine Ibrahim Traoré ne pʋrẽ dãmba rele bãmb me tilga b rõm-põẽ n na n yit n sõng n naama d na n kelga la Umaru Kananzoe sẽn na n gom rõm-põe paal kãng kom-bi-biisã yʋʋr yĩnga n leb n paas Alassane Sawadogo sẽn yaa Front pour la défense de la patrie wa taoor soaba. Tõnd sũurã yaa noor tɩ tõnd yik n na n yãaga la sẽn tɩ yɩɩda tõnd yãame tõnd coordinateur a yãsga wã tõnd sã zĩnd yã tele wa t'a yi n gome tõnd miime tɩ yõ ne naaba tõe n pʋga taaba tɩ Burkina wa paam fãagre tɩ nebã sãn zoe n bas b tẽmsã tõnd sã yik n na n yãagba n naag ne naaba tɩ d na n zabe la d pa gũus yʋnge wĩntoog tɩ d pa gũs ye Wẽnd sã n sak nebã na n leba b tẽmsẽ wã Wẽnd la sodaasã yĩnga volontaire dãmbã yĩnga n paas kogl weta ne ninga fãa sẽn gõe bas tõnd nin-buiida woto wã tõnd me sẽn yãs woto wã n be wa yi wa zãnga sẽn be b rõm-põe rãmbã fãa yaa tẽngã la b sẽn yãada. Tɩ rõm-põe ningrã võore yaa tɩ bãmb me na n naaga taaba n zĩ ne taab n sõsda n bool tɩ veille citoyenne sẽn na n yelga t'a yɩ koglgo n kõ tõnd tẽngã la a yɩ koglgo n kõ tõnd naam ninga sẽn yaa président Ibrahim Traoré naamã bala d miime tɩ wakat ning tõnd sẽn be wã yaa wakat b sẽn boond tɩ révolution tɩ révolution wã me a pa kẽ gãan n gũs ye révolution yaa ned fãa wilga belem ne tẽnga ned fãa wilga belem ne naamã la ned fãa wilga yãabo ne ba yirã nonglem. Bũmb sẽn be be yaa tɩ komsã rãmbã wilgame tɩ bãmb pa tõe n lebs b meng poorẽ sã n mikame tɩ yaa naamã yãagde rẽn so t'a sõma yɩla Sankara sẽn yaa ned b nina sẽn pa ne sõma b wilgame tɩ baa ne bãmb nina sẽn pa ne wã fãa b pa na n gõe b na n yɩɩme n kũ naamã. Ibrahim Traoré yẽ n paam zĩig wã a na n yãba Burkin dãmb la nimbãan dãmba tõnd me yet alhamdulillah rabbil alamin zoang pa rat bũmb tɩ pa nin ye m sẽn pʋgdã Wẽnd sã n zak m sã n na n pʋg yaa Wẽnd la nebã sabab yĩng yaa na n yɩ sõma yaa wã n so tɩ m sũur n noom ne nebã tʋʋmdã tɩ yaa wa m ba pʋʋg la pʋʋs soa tɩ b koaada tɩ mam me na n pʋg n võm moogo la m na n tɩ ka ka tɩ gomdã sẽn yaa koɛɛg n yaa neere sã wã sẽn yaa woko tɩ ka tar võore. Dɩl Pazani saka ne wilg n bala tɩ bãmb sẽn sɩng wotone pa bũmb sẽn na n yalse b na n rɩgsa na kẽnda taab rasem sẽn wate fãa ba yirã meem na yɩ neer wɛɛngẽ. Ad karem-sãmb dãmbã sẽndika wã b sẽn kʋʋ koɛɛg n boond tɩ sĩna fɛɛba rãmba, b yeelame tɩ bãmb tool n gesame tɩ ne bãmb sẽn nidgd pãng woto ne b ligd lobre la b maoora buud toor-toore n sõngd na laafɩ na lebg n wa Burkina Faso wã. Nebã yaa wa pa ne ye, yaa rẽ tɩ b rata tɩ nebã b ra maan woto t'a yaa bũmb sẽn pa sakde. B pʋs n kosame tɩ tẽngã zãadba b sã n tõe n vẽnege bãmba karem-sãmb dãmbã me sẽn maan bũn ninga b vẽneg tɩ nin-buiidã bãngẽ rẽ tõe yãmb tɩ b gom nins b sẽn zẽkd n teesd bãmba a kolg weoogo dɩl yɩ rũndã raara woto wagd ka Sidiki Kabre na paasd vẽenem. Tẽngã taoor dãmb sẽn maan boole n wilg tɩ nebã lob nug-nug tɩ b sõng ba yira yã wã yaa bũmb nin-buiidã sẽn sɩd wilgi la b wʋmame. Rele fonctionnaire dãmbã nengẽ yaa tɩ b yãkda bãmb koabg zugu wakir beele n sõngd tẽngã wotone. Leb n paasdẽ yaa tɩ fonctionnaire dãmba n wa n tɩ yɩɩda karen-saam dãmba b tara loeed buud toor-toore sẽn na yɩl n sõnge laafɩ na lebg Burkina Faso. Rele b pa sak kegrã sulla ra tɩ b sẽndika wã koɛ-koɛɛ sĩna fɛɛba b tõ-biisã yɩ wilgame tɩ ne bãmb sẽn loeed wotone wã fãa gilli yaa tɩ nin-buiida pa ne bãmb maoora. Rele b pa pẽgd bãmb tʋʋmda wotone ye. D na n kelga Seyidu Kõmpaoore tɩ yaa bãmb n get sĩna fɛɛba tʋʋmã sõgeneg yelle. La bũmb ning sẽn yiisa tõnd n yɩɩda yaa nebã sẽn n ka tar tõnd võora wala tõnd tʋm-tʋmdbã võore, b maadame tɩ wa tõnd pa kõt bũmb ye. Alors tõnd meng n kõta menga a yɩɩda commerçant rãmb ne kẽer meng wʋsg yʋʋmdã pʋgẽ. Syndicat national a kell kẽngã taoor n wilgd n bala tɩ sẽn zʋʋg tɩ b pa pẽgd bãmb tʋʋmda yaa tɩ neb sãnda n min zĩng gomda tɩ bãmba fonctionnaire dãmba yaa tẽngã ligd la b rɩta b pa sõngd tẽngã ye. Rel wãnda fãa b kell n wilgdame tɩ b sũur pa noome ne gom bãmba buuda sẽn n zɛgsda ye. Yaa tõnd datame tɩ goos neerã sẽn yaa transition rãmb mosã tɩ b vẽneg tõnd me sẽn kõt to tɩ nin-buiidã wʋm sasa kõnga nin-buiid nins sã n gilgdbẽ kɛsg rãmbã zut n zao tɩ tõnd tã n taa zĩndi a yãmb n tar goos ne ligd n dɩtẽ la bon yãmb n tar goos ne ligd n dɩtẽ est ce que yõ yaa gomd sẽn na n tees neda a sẽn na n tʋm fãa karen-saamba f pa gõe kambã yĩnga wʋ-yʋʋm f pa gõe wʋ-toog f pa gõe. B kell wilg n bala tɩ bãmb na n tũu neb sẽn yi wotone na wilg sʋpa naanga n bool gos neda taoor dãmba tɩ b lebg n ges bãmb fonctionnaire dãmbã pʋgẽ tɩ yɛl sãn na n be beene n dat remsgo la nanda yaa tɩ b wilgame tɩ tẽngã taoor dãmb sẽn yãk yam n wilgdẽ tɩ b na n yãka bãmb ligdã zu koabg wakɩra bãmb sakame tɩ bale fãa yaa sẽn na yel n tɩ laafɩ lebg Burkina Faso. Ad zõng yaa naabã saaga b sogenda tʋʋmde sẽn yaa zɩɩm kũune bãng tɩ t'a na n yɩ marsã kiuugã rasmã yiibã sẽn wata dɩl b wa saba n doogã pɔka ne n na n wĩnge tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to a Sidiki Kabr n pẽnegba d kelgba. Nin-buiidã b modg n yɩle doa raare n wa tɩ zɩɩm yãkr n bes n na n sõnge ne mam masã wotone yãmb sẽn mi tɩ tõnd tẽngã wotone wã nin-wẽem sẽn yik n kẽ t'a tõnd nebã n namsdɛ tɩ sẽn pɔg beẽ tɩ zɩɩmã mi yaa tɩ FDS rãmbã n paas ne volontaire dãmbã tõnd datame tɩ sã n paam zɩɩmã wʋsg n paas ne neb ning n meng sẽn mi wa tar zɩɩmã raabã tõe n sõngame. Zɩɩmã yãkrã na n yɩ maternité pʋgẽ bɩ na n yɩ yib 8 heures n tʋg n tãage tɩ tãagã saab tõnd bõosdame tɩ nebã wʋsg yi tɩ ka maam yeme tʋʋmde tʋʋmdã mam lansdã b ra mag tɩ yaa maam n lansd tʋʋmdã yaa nebã fãa mam ide wã kẽngame tɩ wa ne nebã fãa zãng tɩ tõnd lansd tʋʋmdã woto d yi n sɩd wilgd nonglem ne tõnd tẽngã. Tõnd sãn paam nonglem ne tõnd tẽngã yãmb na n mikame tɩ tõnd ka taab nusi tɩ yãmb be wa tɩ laafɩ wa. Zaam n daara wotone ad spõnga sẽn yaa sula bɛda lagm n tar sula bɛd nins b sẽn boond tɩ ONG rãmba bãmb lagm n tar sula wã bãng tɩ re tɩ b kell n zĩnda wotone bãmb neb tɛɛnba la député rãmba tɩ b sõs ne taaba del sã ne spõnga neb tɛɛnba b raaba yaa député rãmba tiki bãmb me tõoga la b tʋʋmda pãnga n yẽs ne goog neerã sẽn na n yɩl n bala tɩ b ges n sõnge tɩ kos-kʋdga sẽn daga bal b kɩta yɩ wotone fãa yaa bõe yaa na sõng nin-buiidã tɩ b tõe n paam sebr woto tɩ laafɩ yelsã wã kẽ sʋka bɩ b tõe n tik rẽnda tɩ tɩpga yɩ yol-yol neba b sẽn boond tɩ assurance maladie universelle dɩ la ketura sẽn pʋʋr bãmb n zĩnd b sõsg wã Abdoulaye Kinda na paasd vẽenem. Août kiug 2023 sẽn looge minsi dãmba sɛk taabã b ra rɩka na-kẽndre sẽn na yɩl tɩ nin-buiidã tõog n leo b ligdi tɩ f me sã n wa pa keeme bɩ f paam tɩpgo boond tɩ assurance maladie universelle tɩ spõngã nebã a neb pak n taas nak taab wotone sẽn na yɩl n kos tɩ gos nerã a tõog n pids tʋʋm ning b sẽn tɩʋsã a Christelle Mavalov Kalule sẽn yaa spõngã taoor soaba n kõt tõnd vẽenemã. La Burkina Faso yʋʋma wɛ b sẽn yet tɩ b sẽn be tʋʋmdã zugu, tõnd yẽndame tɩ a ka kẽngr wa tõnd sẽn data ye. Bala tõnd yetame tɩ yʋʋma wɛ na yɩl n dɩk décret rãmba la loi rãmbã fãa n paam tɩ tʋʋmdã sɩnga a yaa wʋsgo, tɩ tõnd zĩnd ne parlementaire dãmbã, député rãmbã n na n gese yaa bõe la bãmb me tõe n maane n sõng gouvernement wã la b sõng neb a taabã tɩ yel-kãng tõe n welge tɩ tʋʋmdã paam n sɩnge tɩ nin-buiidã paam laafɩ. Sõsga b sẽn zĩnig wotone wã, député rãmbã wilgame tɩ sẽn kẽed ne assurance maladie universelle a yaa bũmb sẽn sɩd tar nafa n kõt nin-buiidã. Bãmb me wilgame tɩ segdame tɩ gos nerã a tõog n pidsa a na-kẽndrã. A Angɛl Tẽndr-beoogo yaa député yen tõnd sẽn pẽnege tɩ b gom ne tõndo. Tõnd sẽn paam sõs ne taaba nis põngã, tõnd na n gesame. Bala décret yoob n la segd n dɩke a nuwã fãa, gouvernement wã zoe n dɩkame n kella yembr. Bala donc tõnd na n gũ gouvernement wã n gese ka nika tɩ tõnd sãn ka yã décret wã sãn ka pɩ conseil des ministres wã, bala haya tõnd leb n le yaa vɛɛsg. Bala tõnd na n le kẽng, tõnd na le vɛɛsame n bãng n gese yeelame tɩ wãna tɩ décret wã ket n nan ka rɩke yaa y modg n dɩke tɩ nin-buiidã tõog n paam laafɩ. Rẽ wã tõnd pa tõe n pa kẽng taoore. Bala laafɩ sãn ka be n laafɩ la bũmbu. Nuk tiksa gos nera sẽn da rɩkã n tõog n pidsa nuwã n kɛla yembrã. A yembrã sẽn kellã yaa sẽn kẽed ne na-kẽnd ning b sẽn na n dɩk mosã tɩ ned fãa tõog n kẽesa meng ligd lobrã pʋgẽ. D wilg tɩ assurance maladie universelle yaa na-kẽndr sẽn be n kõt sore tɩ f me fãa sẽn wa n tar tõog ninga f maanda wa ligd lobre n tigsdẽ, tɩ f sã n wa pa keeme bɩ f paam tɩpgo tɩ f pa le yiis ligd wɩsg ye. D ket n gomda nin-buiidã laafɩ yelle tɩ le bõonegã b sulla rãmba ad b gesa b sulla neb sʋk wotone n tũus neb sõn na maan bãmb piinu n dɩk bãng minim wotone n kõba la fãa yaa sẽn tũ ne tʋʋm noor la ninga sẽn zabd ne sɩda wã bãa yell sõngre. Del bãng n ning b sẽn dɩk n kõba yaa na yɩlẽ tɩ b tõoge n bãngẽ sɩda wã bãa yɛla la b leb n tõog n bãngẽ taoora bãas toɛ-toɛ yɛl woto. Bãmb me na tõog n dɩk bãng-kãngã n tɩ pʋɩ neb leeb taase région du centre pʋka tɩ yaa woto bala t'a piu zamaana fãa pʋgẽ tɩ b tõoge n zab ne bãn-kãensã n tõoge. A Daooda yãmb wɩʋsem maan kaset na paasd vẽenem. Burkina Faso le bõondsã sul-kãseng ninga b sẽn boond tɩ Conseil national de l'économie informelle ad b ket n kẽngda taoor nob tʋmd n taasã zãmsgo ad yaa sẽn kẽend b na tõog n mao ne sɩda wa bãagã bila ne taoor bãasã buud fãa fasɩ b sẽn yi Bobo tẽn-kʋdgo ad mosã ad yaa région du centre wagd kaane la b wa n tĩimse ad yaa neb 50 la b leb n dɩk zãmsgã n taase tɩ nin-kãyã me tʋʋmde b na n gilga zĩis bʋg sẽn yaa zãma zĩisi n tõog n sagl nin-buiidã tɩ b mao n zab ne sɩda wa bãagã bila ne taoor bã-longrdsã fãa fasɩ d kelg sulla taoor soaba a saalf nin-keema. Neb koabg la 50 wã zak n dɩk waoodg la Bobo la tẽn-kʋdg n forma tɩ Wẽnna kõ pãng tɩ b tõog n taas bãng rãmbã seg n taas b rãmbã la Wẽnna kɩt tɩ b ra yaa yõodo, parce que rũndã fo sã n tõoge tɩ ned paam laafɩ a yɩ wa fo sooba dũni rãmb fãa gilli la wilg tɩ bãmb na n yɩ tɛɛrã wã zugã bãmb tõe n wilga nebã tɩ nina évitame n ka paam bãaga ye. Donc nina évita n ka paam yaa Wẽnd la bãmb sabaabo. Donc bãmb me na n paama yel-sõmde a na n le yɩ saba n le sõng tẽngã tɩ tẽngã kom-bibiisã kẽn laafɩ zugu tɩ b mikame tɩ koareng yeelame tɩ yõor la paoongo tɩ yãmb mim tɩ rũndã rũndã neb wʋsg tẽedame tɩ bãagã ra saame a ka le bee seg tũ yãmb n get tõog agtɛɛ dãmbã wʋsg yaa jeune dãmba wʋsg bãn-kãngã sẽn wa n maanda zamaana sɩdã wa n maanda zamaana wakato tɩ wʋsg yaa kamba b ka paam bãnga mosɩɩbã sẽn tar to-te. Donc tɩ b lebg n rapele ba tɩ b bãng tɩ b lebg n zoe sɩda wã wa bãmb menga roagdbã sẽn zoe sɩda wã wakatã. Neb nins pa sẽn paam zãmsgã tɩ b boond b masã tɩ pɛɛr éducateur nambã ad zãmsgã loogr kudgẽ ad nin-kãens saagdame tɩ b na n dɩka zãmsgã n pʋɩ neb leeb taase tɩ b sõng n zabe ne sɩda wã bãagã bila ne taoor bã-longdsã d kelg b nin-yɛngã a Germaine nin-keema. Bãngã ninga tõnd sẽn paamã yaa bãngr sẽn tar yõodo, a yõodã meng yaa kãseng ne tõndo tɩ bõe sã n getẽ yaa sɩd tɩ bãagã beeme la a kolga weoog la a pa sa ye la tõnd datame t'a sa. Tõnd data sa wã na n maana wãna tõnd kom-dogsã tõnd yagsã sẽn wata tõnd na n tʋma bãmb yĩnga. Tʋʋm na sẽn wa n na n tʋg n kʋmbe ad b rɩka bãngr kaset sɛb n kõ nin-kãens rẽmba n wilgd vẽeneg fasɩ tɩ b tara minim n kẽend ne koglem menga sɩda wã wɛɛngẽ ne taoor ma-longdsã b leb n dɩka zãmsg teed n taas nin-kãens rẽmba n na n sõngba tɩ b zãms b leeb taase. D na n tẽega yãmb tɩ ad région du centre kaane ad neb koabg zugu ada zʋʋga nin-yɛngã. N tar sɩda wã bãaga billa. Yaa FESPACO wa tigr yelle la n na n gom ne yãmba m sãn-biisi tɩ yãmb paala la b kẽes FESPACO wa tʋʋm pʋgẽ masã dɩl kẽeso film FESPACO wa pʋgã a sẽn da yaa zaalem pĩnd-pĩndã bãng tẽ tɩ moasã ad lebga tusa yoobe la roglga la f me yaood n tõog n kẽeso filmã pʋgẽ tʋʋmda signba bãmb n kõ vẽenemã woto la b wĩnge tɩ tara võore a pa kɩs bãmb raogo na sõng tɩ d paam vẽenem n paas. Burkina Faso sinima tigr kẽengã b sẽn boond tɩ FESPACO wã vʋg pisi la waye wa yõgendbã yãka yam tɩ sĩnim maan fãa see na wa ne sinima FESPACO wã yaa tusa yoob la kobs nu la b segda yao. A Wilfrid Zango yaa FESPACO wã tʋʋm-tʋmda b kõta tõnd vẽenem. Sɩng hal depuis yʋʋm 95 la looge fa sãn da tar film bala na n wa kĩng FESPACO wã yaa zaalem la yãmb meng min tɩ zaalmã wankatã a tara loore donc kɩtame film festival dãmba taabã fãa sẽn be dũni wã zugã yaa FESPACO bala n da ket n gʋlsd zaalem tɩ tõnd me tẽngã kao dãmbã me yãk yam yetɩ b na maan wa nebã fãa sẽn maanda donc kɩtame tɩ n yet n na n kosame sõngre yaa sõngre wakat ninga fo pa yaa wa tusa yoob bal kobs naase tɩ fo kɩs filma wakat ning tɩ fo na wa wa paame tɩ fo na n dee wala minimum pisi la minimum pisi étalon d'or n looge donc pa wala tõnd yaa wa koosg ye la yaa na yɩne tɩ nin-kã fãa kõ sõngre parce que sã n ba reeg ne la yãmb mi tɩ yaa toogã ga sécurité yell be be laafɩ yell be be yaa chambre d'hôtel yell be beene la donc tõnd me sãn kos bãmba woto tɩ b sõng tõndo na yɩl n tɩ yel-tʋʋmdã yãk nenga a sõngdame. Sĩnem nambã gʋlsgã yaa février wã kiuugã rasem pisi la a wai n tãag septembre kiuugã rasem pis tãabo 2024 yʋʋmda. Wala sɩd nambã fɩngrã a sɩnga rũndã zaabrã bala fo sã n yaa Afrik biiga ou bien fo yaa Afrik biis n be tẽngã to f tar film bala film yʋʋm sãn pa ta yʋʋma yiibu wala tɩ fo rat bata a wa FESPACO 2025 ay fo tõe n sɩnga rũndã tɛka bala wa tʋg n tãag septembrã ra sẽn pis tãabo tɛka. FESPACO wã vug pisi la a wayã n kʋt wa saag n wat wã tara gom zu-raoogo a gom zu-raooga yaa Afrik sĩnimã ni tõnd rog mika yaa Tchad tẽngã la b yãk yaa t'a na n yɩ waoor tẽngã nasadãmb sẽn boonde tɩ pays invité d'honneur. Yaa ra mong la na n kẽngẽ tɩ ya Bulkem province wã n tɩ wĩneg yãmba tɩ beene février wã kiuugã rasem piila yoobe n tɩ tãka piila yopoe a kudẽ dãmba beene yaa tigr ning b sẽn boond tɩ Ramongo dee wã a vuka ninsabã la b maan yã delle kell n yɩ wakato b sẽn maan yẽ wɩsg tʋʋma la reem buud toor-toore nin-buiidã rũm taaba la b vɩɩm ne taab tɩ yaa sõma yĩnga delle tʋmd taga Isa Umara tɩ ne Alassane Zeo mana kaseto Alaji Sumaila Rabo na paasd vẽenem. Ramong yaa commune sẽn be Bulkem province pʋga a pẽe wʋsgo ne kʋdg sẽn yaa Bulkem na tẽngã n leb yaa région du centre ouest na tẽngã rat yẽ tɩ ka yɩr kilomɛtre pig la yoob bala n be kʋdgo ne Ramong sok ye n sɩng ne 2017 a yʋʋmdã Ramong bii yʋʋr sẽn yaa Alexandre le Grand Rouamba neba wʋsg miba n tɩ yɩɩda wa kiba kɩ tɩ ba tʋʋm pʋga b siglga tʋʋmd n boond tɩ Ramong dee gomda sã a gilem me a naana yaa Ramong raare yaa wakato Ramong kambã n lebgd n kuil n tɩ gãd taaba n sagla taaba n lebg wã ne yam buud toɛt sẽn na n yɩ sababo tɩ b komĩnã me n kẽng taoore a tũuda ne tʋʋm wʋsgo wa balla sẽn be beene wã poore a yaa sabab tɩ karen-biis wʋsg paamd sõngre n kẽngr université wã n karem naana yaa rẽnda t'a vuka nii wã sẽn maan février wã kiig pʋg wotone wã tʋʋmda siginda Alexandre le Grand Rouamba wĩngi tɩ yaa karen-biis sẽn yaa karen-bi-bɛda bãmb piig la a yiibu la sẽn paam losrem n na n karem université wã zaalem tɩ université ning sẽn boond tɩ IAM n be waood kaane wã b wĩnigame t'a yaa sababo tɩ karen-biisã roagd b wʋsg pemsdẽ ne sẽn da yaa zɩɩb neba tɩ f bii sãn karem kʋdg bɩ Ramong n sɛ b segd n bao selfã t'a ta wa karem université wogdga rẽ loogr poore Alexandre Rouamba le Grand wĩnigame tɩ Ramongo de tʋʋmda sẽn sɩnga tɛka gãd taabã paasa komĩnã pʋga a leb n yaa sabab tɩ neb wʋsg wat n bãngd Ramongo tɩ beene mi sabab sõma tõe n zĩndame tɩ neb wʋsg nafa pʋgẽ tʋʋmda sẽn wa n na n paag kulimsã Alexandre le Grand Rouamba pẽgame la pʋʋs sõngdbã fãa barka. Yaa sɩ tɩ tõnd yã initiative li sãn pa yã neba tɩ rẽ kam fãa yik n rɩka weenfo rɩka mobilli n yi waga n yi bobo n yi kaya n yi dedugu n yi bãnfoora n yi tẽnsã fãa na n wa Ramonka. Alexandre le Grand Rouamba sẽn gom sõngdbã sʋka tõe n sõdga. Ala jab baka zɩda sɩd naab tɩ b zẽka b noor ne poorẽ dãmba n tɛg n yɩ kaseto. Tõnd sẽn wa n ges reem ning rũndã wã, koangd pa zĩnd be, paamd pa zĩnd be, yaa paamdb n zĩndi, koangd pa zĩnd ye. A tɩ ekip sẽn yi be fãa paamame. Ra ges wa ekipe wã sẽn paam bia ye tɩ yembr ka paama, yaa rãmbg gilda la sẽn paama. Bala tõnd sã yaa zãma ning sẽn yi wã, wilgdame tɩ yaa nin-buiidã kẽ taab n paas b kẽ kʋdgã, maan taab bas yard n paas b bas yard kʋdgã, le paase zood la ninga sẽn be tẽngã kamba ne tẽmsã taab kamba n yãngd la wotone. Tʋʋmdã sẽn wa n na n tɩ baase, a yaa ne ball la wags taabã pʋga Collège d'enseignement général de Ramong yiri n wa n lʋɩ taoore tɩ bãmb n tõog lycée départemental de Ramongo tɩ b wẽb la bia yembr ne zaalem n zẽk trophée wã n yaa kupi kẽenga la b leb n paam teeda taab n paase wa volope ne ligd sõor sẽn ta tus 50. Yaa rẽ soaba loogr poore la tʋʋmda siginda, tʋʋmda soagendba ne sõangdbã buud toɛ-toɛya leb n pʋʋs taaba wẽna wat ne tɩ vẽere Ramongo de na n leb n zĩndame a na n yɩa vuka. Masã yaa sãab komin wala n na n tall taab n kẽngẽ centre le Faso teerẽ wã tɩ kupra kiira vug piila a yembr soabã a lebg n paga a kulemse. Dɩl kupa sẽn da ragla yaa sẽn na n tudg ne ra-kɩɩr wotone tɩ nebã lagm n duum taaba, n deem ne taaba, n vʋɩɩm ne taaba tɩ yẽ sõmd n bala n yɩɩde. Dɩl mang ekipa ne buls ekipa yaa bãmb n tee taab final la wotone tɩ maang rãmb tõoge n dɩk b kupu daooda yãmb weoogo. Ada rasem pisi la zak wotone la nin-kãens rãmb rɩk n na n wags taaba ad yaa sãabã yarsã leb n paas tẽnsã taaba wa bulsa, maanga, da-peelgo, lumbila, tɛm-bok n la sapõne ad yaa sẽn kẽ ne ra-kɩɩrã kupã a vũk piila yembr n soabã. Ekip sã sẽn leng taaba tɩ tʋʋmdã wa na n toro koto ad yaa maanga n wẽ bulsã tõm-baasgã yaa b sẽn boond tɩ tɩɩro bi wã bia tãab ne a yembre b rɩka kupã mayo balle n leb n paas volpe la sã ne tʋʋmda sogenda a wẽnd n gete kafando ad b wilg n bat tɩ tʋʋm kãngã ad yaa sẽn na n wilg nin-buiidã yõod la ninga sẽn be ra-kɩɩrã pʋga tɩ zems taaba la baa ne zĩnd ne tẽnsã pʋse. Yaa nebã na wʋm taaba, nebã na zems taaba, Burkina football la na kẽng taoore yaa bala wɛɛng le nebã tõe n sɛg taaba tɩ yãmb sensibilis nebã yɩ bas tɩ looge zamaana gãan bãane. Kubra kɩɩra pʋʋsda wẽnd barka kubra kɩɩra pʋgã tõnd kere la centre kaam sẽn ta a yoob n be zãma n zɩnga zãmsdẽ neb sẽn sɩlg sõne le paama zu-noogo tɩ b kõ tõnd zĩiga ra-peelg piigẽ tɩ d kere centre beene école de foot. La tʋʋmdã sẽn yɩ bɛɛl la vẽene soto ad yaa neb ka tɛka n sak n kẽes b nug b loaagẽ n na n teel tʋʋmdã yaa wa bul-wãad malg n naaba bulga bãmba me n leb n yaa tʋʋm noor ninga b sẽn boond tɩ azitɛ wa taoor soaba n leb n paasa Idrissa Congo ad bãmb yaa tʋʋm noor la ninga b sẽn boond tɩ wẽnd le bõngo service a taoor soaba. Ra-kɩɩrã a kɩtame tɩ yɛl wʋsg fãa yaa nana tõnd nengẽ yaa sɩng yaab rãmb me n sɩng ba rãmb wã sɩng hal yaa yaab wã kɩtame t'a tara yõodre tɩ sã t'a meng n fot la loa rãmb n maanda la a ka tõe n yɩ sõm wa tõnd nengẽ tõnd dog n yã wã. Donc yaa b modgba tɩ ra-kɩɩrã ra loe b sã n ket n modgdẽ tɩ ra-kɩɩrã ra loe yaa sõma tɩ yaa vug piila yɛla woto bãmb maanda kotame wẽnd sõngba tɩ vẽelg b tõog n maan tɩ yɩ wotone. Sũur yaa noog wʋsg ne tʋʋmda bala d sãn na n sɩd geta ra sãnde donc d tag zuba dãmb tɩ n yĩ kaane tõnd na gelem profit n na n bõs la sõa wã b sãn d sẽn yĩ zẽnga n ges marka na rãmbã ne zãar wa sẽn organise wa kubra kɩɩra woto wã n na n bõ tõnd zuba dãmbã wẽnd sakra poore tõnd bala na kẽngã taoore. Na n tɩ tẽo baasgã sɩngẽ ad yaa pagb n wags taab ne balle n yaa yaan pʋgsã n leb n paase zaoos pʋgsã. Y barka Savan TV getba fãa tɩ d kibɛ na n yɛlsa kane rũndã zaabra wotone beoog wẽnd sã n sake na paam taab ne kibɛ taaba la d kosga fãa kell n paɩ Savan Télévision a gɩsg zugu.